Danki pa a skucha nos, boso aporte bal un mion di danki. O bon Señor nos Dios, tira bendishon pa Boneiru i Antia. Bos di Boneiru kopi amor ta deseá boso nan tur un felis Pasku i un prospero aña nobo. Aña ku ta bini nos lo sigui sirbi boso tur ku mes kariño i amor, tambe ku hopi bendishon. Un bos di Boneiru. Oyente, bon tardi. Awe djaluna dieseis di december. 2024 nos kere yama tur nos hendenan un desea nan un felis siman un bon siman y nos sponsornan nos mesa trahando duro pa por haci e programa aki posibel y pa mantene e programa na bida esey tambe ta hopi importante pa nos. Tur Erika, saludo pa Erika, Boris, Renny, Winklaar, Feliciano, tur nos coleganan y awe mi ta bay trece un par parti informacion of papia over di e liganan want nos tin na e momento aki na Europa futbol ta draai tremendo y basket tambe ta draai. Ke yama American football tur kos ta drai super e laatste dianan aki pero esun ku ta domina mas tantu domina mundu ta football paso na dado momento ora ke no tin baseball paso e dos aña ta esun mas grandinan bo ta haña football ta esun ku ta bai tur hende ta mir'é ora bo pasa diferente establemento bo ta mira nan tin football ta mira hopi hende tantu Tur nos latinonan, nan ta mira nan weganan for tantu Brazil, Argentina, Colombia. Ya, esei ta e kos ku e mayoria hende ta wak. Bo tin cricket tambe ta drai. Esei ta unu ku nos no ta mira masha aki banda, pero e tei si. Anto mi a, mi ta, komo si bisa, mi a, mi ta manda un felisitashon tambe na nos muchanan di Special Olympics. Paso mi tan tambe mi ke mira progresá den nos komunidat i nan tambe ta hort serka nos, anto ta nos mester por balorá nan, nos mester por apoyá nan, nos mester tin e boluntat. pa por yuda nan. I un saludo pa tur esnan ku ta traha ku nan, Edilse, saludo pa bo Edilse, bo ta hasiendo gran trabou, esun di fundashon wegi number ei Ana Marie, nan ta traha e coachnan tur masha masha hopi forsa i sigui ku nos dal bai ku nos muchanan desabilidat. Dus nan ta nan tambe ta konta serka nos hopi bia nos ta neglisha nan pero ami semper mi a buta esei hopi haltu pa mi pasobra kon ku bai bin ora ku mi ta duna les mi tabata tin duna tur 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 hende mi ta tin trata mesun kos i aina mi a bin sera konosí ku hopi nan, vooral na Hulanda, kaminda ku mi a haña hopi apresio pa e personanan aki. So nan tur tin mente mesun kos ku nos, tin ora nan ta ku nan ta geestelijk, e ora ei ta ya nan mente no ta shen manera nos ta bisa di nos ta, pero ku nan ta nan tin lichamelijk Laat no bisa handicap, e ora ei si nan no por hasi tur kos manera nos. Ok, shownan, esei tabata un entrei kòrtiku. Nos ta bai awor, mi ta kuminsá pa dal un ròntji den Europa, mi ta dal un ròntji ta sali ku Inglatera, Inglatera. Djasabra tabata tin wega, bon fe djabièrnè e wikènt fe djabièrnè tabata tin wega, pero nos bai djasabra bo ta haña ku Aston Villa, sorry wara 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 hey bal hey djasabra tabata dieskuater di dieskuater di desèmber nos ta haña Arsenal ta empatá ku Everton sero sero. Bo ta den Liverpool ta empatá ku Fulham 2-2. Aki den Liverpool e hungadó ta haña kachi kòrá. Ke men di nan a sigui ku dies i nan a empatá e wega ei i ya te ainda nan ta na kabes ei. Dus anto esei mi ta remarká tambe ku bo mira bon den e wikènt aki tabata tin Hopi palu grandi ku a kai ke men di tim chikitunan a dal e grainan òf nan a empatá ku nan. Den kaso ki mes Liverpool ta unu ku ta sali empatá. Dus Newcastle United a gana Leicester City ku skor di 4-0. Wolverhampton ta pèrdè ku Ipswich Town ku skor di 1-2. Nottingham Forest ta gana Aston Villa dos unu. Djadumingu dia diesinku tabata tin Poquito ferfelu tin ora Reni ta bisa mi tur ora traha ku e telefon asina aki ta hopi ferfelu pero ya e ta bai si nos nos a sali afo nos a sali afo shownan un tiki pasenshi. Nos ta keda kla un bes. Ok. Djadumingu dia diesinku nos tabata tin Bricktown kontra Crystal Palace. Crystal Palace ta gana kinan ku skor di 3-1. Manchester City kontra Manchester United. E dos Manchesternan. Aki na Manchester United despues di basta ratu ku e men di ku ta den den su dip. Ku Ten Hag etcetera awor nan a cambia entrenador nan ta mirando nan victorianan y victoria pues nan ta bay basta bon dus bo ta haña nan a gana di Manchester City ku score di 2-1 Manchester City ta kedando ta perde laatste tempo nan aki un ekipo ku aña pasa e campeonato di aña pasa tabata tremendo e tabata den cabes a sali campeon anyhow Tur eseinan ma bo ta bira e aña aki e ta ménos kaminda ku el a pèrdè ku Manchester United. Bo tin Chelsea ta dal Brentford skor 2-1, Southampton ta pèrdè ku Tottenham Hotspurs ku skor di 0-5. Awe nochi tin un wega ka keda tras ta esei ta Bournemouth kontra West Ham United. E e tabla di posishon nos ta mira ku Liverpool ta na na kabes ku 36 punto pero un wega menos hungá i Chelsea ta na di dos lugá ku 16 wega hungá ku 30. kuater punto, sigui pa Arsenal dieseis wega hungá ku 30 punto, Nottingham Forest tin 28 punto den 16 wega, Manchester City ta te na di sinku lugá ku 27 punto. Bo tin Aston Villa tambe tin 16 hungá ku 25 punto. Djeinan esei si sosodé awor aki, makiná bo kampeonato kaba, nan mester bai hunga e kopanan di Europa. E seisnan aki ta sigui pa e kopanan di Europa. Ke men di, ya bo sa, Liverpool ta den gran forma. Liverpool ta bayendo tremendo e aña aki. Ke men di, laga nos spera ku nan ta sigui bai bon asina ku nan por mira e kampion despe basta ratu. Dus, nos ta bai Germany un ratu asina aki. Nos a pasa pa Germany. Na Alemania, Bundesliga, e nan a mira akshon, nan a mira akshon dja dia diesinku, nan a mira akshon dia dieskuater. Ke men di bo ta haña dia dieskuater, bo ta haña Augsburg a pèrdè ku Bayer Leverkusen ku skor di 0-2. Borussia Mönchengladbach a gana Holstein Kiel ku skor di 4-1. Mainz a gana ate ku a bin Bayern Munchen. Bayern Munchen. El a gana Bayern Munchen ku skor di 2-1. Ke men di ei tambe un grandi a pèrdè. Ke men di einan bo wak na Inglatera un grandi a empatá, na Belgi, na sorry, na Alemania un grandi a pèrdè su na kabes a pèrdè. Ke men di e wikènt aki tabata pèrdèmentu di grandinan. Dus bo tin Union Berlin ta empatá ku Bochum, bo tin Sint Pauli ta pèrdè ku Werder Bremen ku skor di 0-2. Djadumingu ayera bo tabata tin Heidenheim a pèrdè ku Stuttgart skor di 3-1. Bo tin Borussia Dortmund ta empatá. Ata otro ei, Borussia Dortmund tambe ta un di esunnan un kandidato fuerte. Bon tim. E ta pèrdè, e ta, eh sorry, empatá 1-1 ku Hoffenheim. Dus bo tin Leipzig ta gana Eintracht Frankfurt. Dus esei tabata e weganan di wikènt ei. Bo tin e tabla di posishon, mi ta bisa seisnan promé, ke men di bo tin Bayern München ta na promé lugá 14 hungá ku 33 punto, bo tin Bayer Leverkusen, e tur e Bayernnan ei tin 14 wega hungá 29 punto, Eintracht Frankfurt tin 14 hungá 27 punto, Leipzig tabata hopi bou riba tabla, awor aki bo ta mira kon e ta subiendo poko poko. Dus 14 hunga 27 punto, bo tin Freiburg 14 hunga 24 punto, Stuttgart 14 hunga ku 23 punto. E sobranan awor aki Dortmund ta na te na di ocho luga, ke men di e ta un tiki ferfelu pa Dortmund. Dus ban traha Dortmund pa no bai dilanti. Na Boneiru ki tin mi konosé fanátiko di kasi tur e ekiponan aki. Nos a sigui un ratu ròntje Europa, eh. Nos a sigui un ratu, nos a bai pa Hulanda, Nederland. Dus Nederland ta e lugánan ku nos ta kos mas tantu. Dus. E frontal pega. Esei ta e parti ferfelu di ora ku bo tin, ta p'esei ami mi gusta skibi. Anto ora bo skibi bo ta bo ta sa sigur ku bo tini e bon òf nò. Dus oke, Hulanda, ki ta pasa ku Hulanda e wikènt aki? Nos tin Einan tambe un palu grandi a kai, ku ta PSV. PSV ta pèrdè un nada. Dus kos ei tambe tabata hopi ferfelu pa nos. Bo tin. Djasaba tabata tin wega, bo ta haña ku fe, laat mi bisa fe, djabièrnè tabata tin wega, pero un wega, dus Pek Zwolle ta pèrdè ku Willem II. Djainan djasaba tabata tin tres wega ku ta Heerenveen ta gana di PSV Un pa nada shownan. Ayo PSV! Bon ami ta Ajaxiet ke men di esey ta bon eta pero ya mi ta kere PSV ta sali kampion tog paso ya e kontrakantenan ta dje fuerte ey Feyenoord ta un hopi fuerte pero e tambe ta kologa mas di dos of di tres lugar nos ta bay wak un bes den standing. Bo tin Fortuna Sittard ta gana. RKC Waalwijk ku skor di 3-2, Feyenoord ta golia Heracles ku skor di 5-2. Ayera, Sunday, bo ta haña Utrecht ta empatá ku Go Ahead Eagles. NEC Breda ta empatá ku Sparta Rotterdam. Twente FC ta gana di Groningen 2-0. Ajax ta gana Almere City ku skor di 3-0. NAC Breda ta pèrdè ku AZ ku skor di 2-1. Su mes sa kos ta sigui dia 20. Seka nos aki nos a kaba kaba pero na Europa nan aki sigui nan ta sigui hunga di fiestanan ta mas dushi pa ene nan nan ta hopi mas publik bin wak e ora ei. Nos tin e standing di Hulanda kaminda ku PSV ta na kabes ku dieseis hunga 42 punto, sigui pa Ajax numero dos 16 hunga tambe tin 36 punto, ke men e diferensha bira 6 awor aki, esei ta nifiká Ajax gana PSV, Feyenoord gana PSV, nos ta bai na promé lugá, nos ta sali kampion. Esei ya, Rudy bo a tende? Ayo PSV! Utrecht ta na di tres lugá, 16 hungá ku 36 punto tambe, pero Ajax tambe tin 36 punto, ma su doelsaldo ta muchu mas miñon ku Utrecht. Su doelsaldo ta 19 plus 19, di Utrecht ta plus 9. Feyenoord tin 16 hungá ku 35 punto, nèt un punto tras di nan. FC Twente ta sigui na di sinku lugá, 16 hungá ku 31 punto. AZ Alkmaar di seis lugá, 16 hungá, 16 hungá, 29 punto. Go Ahead Eagles, 16 hungá, 22 punto. Fortuna Sittard, 16 hungá, 22 Punto. Si sosodé ku bin e Europa League nan, promotion, etcetera, etcetera, pa bai hunga e playoff nan, bo ta haña e ocho ekiponan ki ta den ta para pa bai hunga nan. Dus Hulanda tambe, den Champions League mes, PSV, PSV t'ei den e 24 nan, Feyenoord ta kai nèt afó mi kier sa, pero ya, tin modo di hasi. Nos ta sigui kaminda ku hopi diskushon, hopi tiramen puña, hopi mamamen gai den e liga ku aki banda nan tin mas na haltu. Despues Inglatera mi ta kere ta Spaña òf despues Spaña ta Inglatera. Un i nan dos La Liga. Ey, ey den nan tambe a sosodé kos straño ayera. Ya. Ayera, shonnan, ho! Kiko a pasa, mi shonnan? Kiko a pasa? Djasawa, Barcelona a tenta Real Madrid. Djadumingu, Real Madrid a tenta Barcelona. Ayayay, laga mi usa e palabra tenta. Hombre, kos ei, ke men di hende Barcelona nan tin man na kabes dia 14 ku ta djasaba, bo ta haña Espanyol ta empatá ku Osasuna, bo ta haña Mallorca ta gana di Girona skor di 2-1, anto ku nuebe ku dies hende no. Sevilla ta gana di Celta Vigo skor di 1-0. Rayo Vallecano ta empatá ku Real Madrid. Aki nan Real Madrid ta empatá, hende Barcelona ta di ta kla. Mañan ku Dios ke, dus ya sawa nan ta bisa, mañan ku Dios ke no ta pasa, no ta pasa bai na promé lugá ku ko. Kiko? Ki ta pasa? Nos ta tende un be. Djadumingu, ayera, dia diesinku, bo ta haña Atletico Madrid a gana Getafe ku skor di mínimo un pa nada. Esei ta bon pa tres punto, ta buta nan riba un posishon masha bon mes den kabes. Alves, Alaves, sorry, unu, Athletic Bilbao unu, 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 Atletico Bilbao. Bo ta haña Real Sociedad ta empatá ku Las Palmas sero sero. Villarreal ta pèrdè ku Real Betis skor di 2-1. Ate wega, ate wega bai rònt. Barcelona kontra Legantes. Mira aki e e e e wega ei m'a mir'é full. Ke men di Barcelona keda primi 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 Alejandro nos Pusha un gol den kuminsamentu na ki tene kos ei te final ku ne wega ta kaba 0-1 Barcelona ta pèrdè. Esei hopi hende no a ferwachté. Anto mi gusta wak e commentsnan riba Facebook kon nan ta mama gai otro, kon nan ta papia di esaki, kon nan ta papia di esaya. Mira aki hendenan di Barcelona tin tin hende a bisa, mi a wak nan ta bisa e aña aki e ta kere. Nan tin hopi hende reakshoná na dje ku ni Barcelona ni Real Madrid no ta gana La Liga. Esei nos no sa ainda pero mi tin ku bisa tin un duru den nan ei ku ta Atletico Madrid ku tambe tin chèns pa gana e La Liga. Na e momento aki Barcelona tin 18 hunga ku 38 punto e tin un wega mas ku tantu Atletico i Real Madrid. Dus Atletico tin 17 e tin 38 punto, 17 wega hungá dus. Real Madrid ta na di tres lugá ku 17 wega hungá ku 37 punto, nèt un ménos. Esei ta nifiká Atletico gana. Atletico Madrid gana, Real Madrid gana nan siguiente wega, nan a bai 18 wega hunga y nan ta bula Barcelona pasa riba Barcelona bai. Ke men di esey ta e locual cu por pasa. Awor aki mi ta kere hende Barcelona nan ta pidi pa e ekiponan aki perde, nan ta pidi pa e ekiponan aki empata. Mi sa, mi ta di conoce hopi di nan ke men di ami ta bisa no, gana shownan hasi e kon mas spannend. Bo comprende? Barcelona el a faya, anto e ora e tin ku paga pa su fayo. Bo tin na di kuater luga bo tin Athletic Bilbao, sorry despensa, ku 18 hunga 33 punto, bo tin Mallorca 18 hunga 27 punto, Villarreal 16 hunga ku 26 punto. Esei ta e seisnan ku lo pasa pa Kopanan Europeo. Esei tabata nos futbòl di desde Europa, ròntje Europa. Awor mi ta bai trese un parti, ya, kiko, kiko mi yam'é, krítika òf, ya, por ta krítika konstruktivo. Pa nos hende, pa nos eigenlijk fanaticonan, pa nan por mira hopi bia un medal di dos banda, pasobra hopi bia ora un hende, tin hopi hende fanatico, ora bo ta fanatismo, bo ta, bo no ta mira kico bo ta haci malo. Anto manera ami, mi no ta fanatico di un ekipo, mi por para djaleu observa y mira cada ekipo Kiko nan por hasi mion, kiko nan ta hasiendo menos bon, ke men di mi ta mira kon kiko pa drecha etcetera. Esei ya mi ta spera ku e e entrenadornan na Boneiru ta mira eseinan ku nan por hasi no bai mei ku e kos malu ku nan ta hasi. Oke, laga mi tira un un bista na Boneiru. Bo ta haña na Boneiru dja bierna. Djabièrnè 13 di desèmber bo ta haña Estrellas a hunga ku Vitesse, kaminda ku e wega ta kaba ku skor di unu pa Estrella, sinku pa Vitesse. Kina mi tin ku bisa Estrella ta den a bini un tiki swak e aña aki mi sa ta ki ta pasando ku nan, nan no ta hinkando gol, nan ta permitiendo hopi gol y Vitesse a haña e chens di pusha sinku gol y Vitesse si ta defendiendo bon y e ta hinka gol Na momento y esey ta hopi bon di nan parti, ke men di ban wak con e ta sigui ora cu e tin mas duro nan topa otro, pero no e ora ey nos tin midi precies cu cuai nan ta miñon. E ora ey ya e wega tabata un wega redelijk, Estrella cay den otro, Estrella entrega, Vitesse a sigui pasa pusha su golnan cu el a cana cu un score di 5-1. Djasabra nos tabata tin e wega di Uruguay kontra Juventus. Akinan Uruguay ta gana Juventus ku skor di 5-1. Uruguay ta dal Juventus tambe skor di 5-1. Mi a komprondé ku Juventus tabata tin un hungadó ménos. Si esei ta bèrdat hende por korigí nos esei un ta un problema. Pero na dado momento akinan e ke bisa ku Juventus, locual cu ta pasa cu Juventus e tin hopi un, ami a mira ento, mi ta haña cu nan tin hopi hungador di edad, anto cu e hungador di edadnan aki bo ta haña cu nan, mi ta kere cu nan ta wanta un nobenta minuut largo contra e muchanan hobennan di Uruguay. Bo ta mira nan e mucha hobennan ta core mas tanto por ta nan tin menos experiencia. Pero na dado momento, ora ku bo bira grandi, pa tantu eksperensia ku bo tin, rosea ta kaba lagao, zuurstof ta kaba, ni ku bo ku bo tin bo eksperensia me ku zuurstof no ta yuda bo lubida ke men di e ora ei bo ta pèrdè i Uruguay a hasi uso di esaki pasa riba nan ku hinka sinku gol kaminda ku Juventus ta Perde biaki, la empatá un, perde unu, ke men di ya, en ta mal pará si, esei si. Djadumingu ayera, hayayayayay, Independiente sero, Real Rincon 13. Awak e wega tristu shonan, tristu den e sentido ku bo ta mira ku. Hendenan aki tambe tabata tin dies hende plus nan coach. Ke men di, Mi ta haña ku nos ekiponan ta bini falti hende, ta bin no bon prepará, ta bini bin e kos ta bira kon manera un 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 wega bo sa di kura e skol ai no mi ta bin ke pa ekiponan bira mas mihó no rabia ku mi. Bisa si, mi ta papia ku e kèns di kiko. No, bisa ban drecha rumannan, esei mi ki mira. Kaminda ku nos ta baha e skornan aki. Un ekipo ta dal un ekipo dies, tres pa sero. Ai no, tristu e ku ei. Ai no, ai no. Den ku rei skol so mi ta tende koki. Pero ya, el a pasa ku Real ta dal Independiente dies tres sero. Kaminda ku Fabio ta hinka seis gol shonnan, dos biaha hattrick. Hinka seis gol. Hopi, hopi mes pa un wega ku hinka seis gol. Mi ta kòrda ku ta tin un hungadó hinka tantu gol asina den un wega. Dus esei ta unu ku mi a bisa Independiente. Mi ta bisa nòmber di e ekiponan ku mi ta haña mester bai traha duru pa drecha. Estrellas, ATC, Kua mas? Young Boys, e ekiponan ki tin bai traha super duru shownan. No no bisa mi ta deskualifiká òf desbaratá bosnan. Bisa no, ban traha bèrdat pasobra mi ta mira ku lokual ku nan ta duna riba tereno no ta un nivel ku bo bisa ta bon. E ta un nivel, e ta bou di nivel pa nos futbòl kuminsá tin kustumber mira. Ora bo kompará ekiponan aki, laga no bisa ku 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 Real Rincon, Vespo, Vitesse, e tresnan ei pa ami ta esun muchu mas stabil. Flamingo ta un ekipo ku tin hopi hóben, si nan e hóbennan aki para huntu ban hunga, mi ta mira nan tin hopi bon. Dos ekipo mi ta mira ku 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 futuro masha masha bon me si nada no bai robes, ta Uruguay i ta Flamingo. Dos ekipo ku hopi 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 futuro ami ta ami ta pronostika, laga mi bisa asina. Oke, nos tin tambe. E futbòl di Boneiru ta sigui nuebe di yanüari, nuebe di yanüari. Awe mi ke tin un krítika riba hopi manera kon hendenan ta pensa, anto mi ta purba na mi manera, mi ta purba duna kuminda pa kome i mi ta purba mira e medalia di otro banda. Por ehemplo. Mi ta skucha hopi diskushon riba rèflinan. Rònt mundu mi ta tende e kos ei. Pero ora ku bo analisá, tantu tempu mi ta hunga bala, mi ta hunga sòftbòl, mi ta mira e kos ei masha hopi men. Ora hopi aña mi tin, mas di sinkuenta aña mi tin ta mira e kon aki. Semper, semper, ma ora mi a flùit, semper, semper e ekipo ku ta pèrdè, ta bisa e refi ta malu. E ta un un manera un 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 malesa, un kanser den hende ku nunka en ta bisa ta ami ta malu. Bo ta haña un ekipo e ta haña dies oportunidat, binti oportunidat, por ta mi eksagerá ku binti, e no ta hinka yun. E ta bira un refi ta faya. No a mira algu pasobra ta kos ku ta pasa humano nos ta. Nos ta nos tur ta faya. E ta hasi un fayo òf e ta kometé un eror bo ta haña e ekipo ta hinka kontra ta hinka un gol gana bo un pa nada kamin ku abo a haña 20 oportunidat anto bo ta bisa ta e rèfri. No! No ta e rèfri. Nunka no ta e rèfri shownan. Mi ta duna un par di idea, un par di ehèmpel. Mi ta wak un wega, esei ta sosodé tantu den den profeshonal i mi ta papia oki di Boneiru. Pasobra mi ke pa Boneiru drecha. Mi no ke e europeonan ei, ke merikano. Wak nan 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 ta hunga nan betaalde futbòl, pero kinan ta pasó no ta pagá, bo tin ku hasié malu, bo tin purba hasié bon. Riba nos nivel. Bo ta haña ku aha. Oyente, nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den ahí? Hey, ta Giovanni sa sba. Bon siman pa bo Epa, tene ki. por ta, bon Hopi siman. tempu mi bisa mester bin segundo divishon. Sa, Ma wak, sa. an pasó pa papia mi palu grai na me tres de palu grai na mi ta no. Si. Na Boneiru mi ta Juventus. Si. Na Alemania mi ta Bayern. Na Hulanda PSV. Aha. Na Spaña mi si mi ta nada. Bo sa kon? Na Spaña Ma, bo? e, ble? Na Spaña. Na Spaña mi tabata Deportivo La Coruña, ma mi sa me ke asisti mas. Ay, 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 Deportivo Ma La wak, Coruña, si, si, si. Um, ora malu bati ku no, nan ta bisa papel mo ata kortau, bo no mira, Manchester City, aña pasado, dos aña pasado, la koi kuater kampion tres otro. Si. Ma, ma bo ta ñau ku sorpresa despues. Si, si. Leccion, Hendenan cu cumpra caro tambe ta na a leccion pasobra deporte bira sen ogi. Sigur, sigur. Ba comprende mi si? Si, na tin Ta sen. pensá con e ta pasando. Anto ami bisa Randy Bayern del alma mi ta. Si, si. Mi ta falta. So Bayern dame contra AFC despues, wou un rato, pasenshi. Si, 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 si. Mi ta comprende. Awel bon, Rosa. Ok, bon. Pasa bon dia, bon? Danki pa bo yamada, Giovanni. Si, mi a keda kaminda ku, wanneer Giovanni ta bisa, e tin rason. Wak, bo ta, mi ta duna un ehèmpel kon ku mi a mira riba tereno hopi. Bo tin un hungadó, esa ekipo A kontra ekipo B. Ekipo A, e tin un hungadó, tin tres, kuater hungadó di ekipo B rondó di dje. E ekipo A na laga bisa na un banda di area penal. Ot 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 otro kos tambe mi ta tende papia ku e doelgebied chikí ku doelgebied grandi. Mi ta aki nan mi a purba motivá tambe. No ta eksistí doelgebied chikitu ku doelgebied grandi. Un doelgebied tin. E ko chikirita ei t'esei ta e doelgebied. Esun dieseis, area dieseis, esei ta e penalty area. Pa tur hende komprondé ta kiko e ta. Na un e puntanan di e area grandi ei, tin un hungadó di bo ku tres hungadó di e kontrapartido rondó di dje. Bo ta pasa e bala p'e kaminda ku bo tin den otro punta ya, dos hende liber liber di bo. Awor skucha bon. Bo ta pas'é pa esun dorná ku hungadó ei, manera pali kersboom. Automáticamente tres nan ta ser'é. Esei ta futbòl. Nan ta lag'é. Pasobra kaminda e bala ta, te einan bo ta sera. Hopi bia. Esun ku a kore liber te e foya, hopi bia bo ta lag'é. Awor ke a pasa? Ora bo pasa e bala p'e, outomátikamente e kontrinkante tin ku kue. E kontrinkante kue ku rèfri keda sin flèit, bo bisa ta fayo di rèfri. No! Abo mester bira sabí. Abo mester bira smart komo hungadó. E do hungadó liber te foya. Si bo pasa e bala p'e no, kiko e rèfri por flùit? Ku ne no ta offside. E hungadó kontrali di bo kontrinkante tin ku kore pa yeg'é. Ke men di, Mi ta wak e fout e ta sosodé hopi ku nos hungadónan. Bo ta pasa e bala juist kaminda ku ne kontrinkante ta na hopi. Anto bo tin ku hasi uso de espasio. Esaki un tip pa entrenadornan, pa dirigentenan. Mi ta ko ku mi ta mira masha tantu. Anto tin tin exercise ku bo por buta ku e hungadó ei ta buska esun leu ya. Anto e kos ei ora ku bo busk'é i ora bo pasa e bala p'e pa te pafó ya, te so ku yerba, manera Rein ta bisa, ta kome yerba, te so ke yerba, e merèfli no por fluit nada einan. Bira sabí shonnan, bira smart, no no hinka bo kabes den si te rèfli. E rèfli a bin su trabou malu òf su trabou bon, ku bo no hinka gol, ku ne ta malu òf bon bo ta pèrdè. Anto awor mi duna un pida, boso mira un ehèmpel klásiko, na Boneiru tambe ta pasa. Mira kon Real Madrid ta rebeldiá na Spaña. E ta, nan ta rebeldiá, nan ta zunda e rèfi, mi ta wak riba Facebook, nan ta zunda e rèfi, nan ta, awor, aña pasá nan ta tin na gloria, momento di gloria, fluit malu òf fluit bon nan tabata gana. Ora ku nan ta gana, nan ta tin wak ku rèfi ta malu, ni rèfi ta bon pasobra nan ta gana. Awor ku nan ta pèrdè, Nan tambe kuminsá rebeldiá kontra e rèfri. Anto e seishonnan di tur mi sinkuenta añanan ku mi tin ta bezig ku e kona aki, mi ta mira ku mi ta saka mi konklushon, esei statistik bo por wak e, e tim ku ta pèrdè semper ta bisa e rèfri ta malu. Mi ta fluit un wega kina den stadion bon bon segun tur regla. Fayo tu hende ta hasi, bo por faya. Pero e tim ku pèrdè ta zundra mi koho mi mama. Hopi straño mi haña koe. Komo tim bo mester kuminsá wak. Kiko ami ta hasi robes? Promé ku bo bisa te rèfri. So te rèfri ta hinka gol pa bo? Te rèfri ta defendé pa bo? Te rèfri ta kip pa bo? No tòg! Dus ta p'esei abo tin ku kuminsá wak kon pa mi hinka gol, haña mi chènsnan, hinka gol, mi hinka gol no, mi hinka dies, rèfi no por kita diesun. Rèfi kita dos tre, m'a gana tòg. Bo komprendé? I defendé bon. E kos ei nos tin ku hasi. Oye, nos tin oyente na liña. Oyente, bo ta den aire. Rey, Boris un bon tradi y tambe na bon fanaticonan di futbol. Bon tardi, Ivi. Rey tende, bo sa kico dos cos, mi tin dos problema. Bon, nos a keda cla caba si pasobra nos tin mester di un wega mas. Aha, ok. So bo di cu mester un e binti minuut? No, no, mi bisa cu mester. Mi bisa cu mester. Mi bisa, re, como se bisa? Pa regla, regla. Si, pa, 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 como se bisa? Pa regla, si, pa regla. Si. Bo mester un e binti minuut. Si, si, Pero kico ta pasa, Rey? Si, cu por. Pero bo sa kico ta duro? Mira con leu nos ta. Nos tin un stadion internacional. Anto kico ta pasa, Rey? E kos ki ta un bergwensa, pasobra un refer ta bisa e e bestuur di FFB ku e no a praktiká ainda e leinan ka bini. Bo komprendé e kos ei ta masha tristu. Anto mi ta bisa asina ki e refer subi. El a kaba e wega pa motibu ta tin palabranan insolente tabata kai kontra di dje. Aba kumprende? I e no ta un refe ku tabata pidi na el a na bin pidié pa e bay yuda. Ba kumprende? Anto dos kachi kora a kai. Anto refe a mira ku e kos no ta bon. E kos no por no no. Anto kiko a pasa rei? Anto tende un kos ku ta bèrgwensa, bo por mira frankamente ku diesun hungador di Independiente tabata di Colombia. Ata bo sa e hendenan aki, kòrda bon, nan a bin yuda Boneiru, ke bai duna un demostrashon aki na Boneiru, asta ku Independiente a klasifiká. E rei. Sí. Anto e rei tende pa no bin pèrdè djeskua, djestres pa nada. Sí, sí, e ta, e ta duro, e ta duro. Anto ta un kos ku e ta bon. Ya, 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 ya. E ta bon, bo komprende? Anto mi tin kere bisa Independiente ku ami ta gana nan. Pasobra ami a pèrdè nuebe pa uno. Sikiera mi ta tin honor di, mi ta tin honor di hinka un gol. Ta korekto, Rei? Sí, korekto. Awel sí, p'esei mi ta bisa bo, Rei, ku nos tin ku papia si ku e direktiva di FFB pa motibu ku e tin ku karga su responsabilidat. Bo komprendé? Sigur, sigur. Bon por laga. Awel, si ami, segun mi ku ATC haña e tres puntonan. Sí, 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 plus Bon, e ta gana ok, kuater Rei. uno. Bon. Sí, sí, hopi forsa, anto obra. Sigui rei, no descurashá. No, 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 no. Bon, no laga Randy, no laga Randy na ki spantá bo. Bon, No, mi ku ok. Randy e bon ku otro, Ibi. Wel, Nos, bon, bon, pero nos ta no laga brief otro tur spantá bo. kos. Eh. Sí, pero no laga spantá bo, sí. No, no, no. Pa come. Spantá mi ku Bon, kiko, ku ok, kiko bo kora spantá mi, bon, Ibi. kora Eh? bon, buta un, buta un, kora bon. Wiskunde, no poko meneer tin esai. Bon, Bon, pasa bon, un ok, feliz danki, tardi. danki. Pasa bo un feliz tardi. Ok, Bon. bon. Mi, mi kier, mi kier a bisa e parti ki, no, riba e reaccion di EBA, ma tin mas hende bisa mi cu mi di, wega, tende bon, ami, locual cu mi a bisa, boso por bay scuch'é bek, mi no ta corda ta ki dia mi a bis'é, bay scuch'é bek, bo ta, mi ta bisa, a base di e rapport cu wordo traha, FFB, e direktiva di FFB ta tuma un desishon. Esei mi a bisa, ku e wega tin ku tuma hunga binti minüt etcetera. Pero, shonnan, kiko a pasa? Ku e rèfi a kaba e wega. I na momentu ku e kaba e wega, e wega a kaba. Punto! Bon bo bai bisa mi tin hunga binti minüt na. Pasobra esei achteraf. Nos ta sa tur e pidanan ei, ma sa tur e pidanan ei. Vooraf, lokual ku mi a bisa ta direktiva di FFB tin ku tuma un desishon. Esaki a bon kla pa e hendenan di ATC ku ta skucha ku ta skucha mi, ku a bisa mi, mi ta papia ku e loko. Ku un kos, un un proseso tin ku tuma lugá, bo tin ku warda e proseso ei yega na su final. E desishon ei bo ta bisa, pero esei mi a bisa, tin un proseso, ref ta traha su rapòrt, ken ta traha su rapòrt, drrr, e ta bai kual komishon, komishon, direktiv FB, nan ta tuma un desishon. Esei mi a bisa, si e wega mester wòrdu hunga, mester wòrdu kabá, si òf nò. Ke men di, esei mi a bisa i awor a resultá ku e rèfri a para e wega, Kaba e wega, einde di e wega, finish e wega, e ora ei ta nifiká ku e wega a kaba. Shonnan, mi ta keda te aki, te mañan ku Dios ke ku no kolega Renny Winklaar. Batam bim bum bam tende ki bo tende diferente klemtoon ei ki bo tende diferente sonido ei tur ta di rei fireworks tur. Bo tende bum. Rey Fireworks. Bo tende bam, Rey Fireworks. Ke men di Rey Fireworks tin tur e sonidonan ei, anto e kolónan ta di papia mes, kolorido. Tin hende gusta e koló, bo ta haña e koló. Tin hende gusta e tiro duru, bo ta haña e tiro duru. Tin hende gusta tur dos pareu, tambe bo ta haña den e cakenan masha bunito me ku Rey Fireworks ta ofresé bo. Cakenan di, laga nos bisa di top sinku na China, ku ta Lido, ku ta Jumbo, etc. Bo por buska tur mi puntonan di benta. Rey Fireworks su puntonan di benta ta na Rincon den den Club Patriótiko, kaminda ku nos a kuminsá 27 i nos a kaba dia 31. Nos a abri di mainta te ku anochi ocho pa ocho na modo di bisa. I na playa Nos tin den kaminda tabata stadion, parkeerplaats di parkeerplaats di stadion, einanan tambe nos ta. Anto mi tin ku bisa un pida, kamin ku tin ta bisa si container, container, pero einan e tereno ku Rey Fireworks ta riba dje ta di Casibara. Casibara ta e komishon di Rubianonan na Boneiru. Pa kolmo djasawe ma djabiana m'a reuní ku nan pa nos wak kiko ta kiko. Dus shonnan Rey Fireworks t'ei pa nos tira tur kos manda fuku bai. Tin tur kos pa e muchanan, tin tas, tin outo, tin tur tur e otro kosnan ei, tin vuurpijl. Ban yega, yega hasi bo kumpra bo kosnan, hala kita. Pa bo habri un añ hopi bon felis felis. Nos tin Punta Blanco Chicken Farm ku nos. Ayayayayay Punta Blanco Chicken Farm ta ofresé bo tres galiña pa solamente dies dòler. Ke men di bèl win, pidi win. Yuda Chicken Farm ta habri ven mainta te ku atardi bo ta bisa win tres galiña e ta bisa bo dies dòler so so. Kon bo ke kon bo ke mi paga via online? Via banco, swipe, cash, tur manera win t'ei pa abo. Punta Blanco su numero di telefon ta plus sinku dos biaha nuebe, tres biaha shete, bo tin sinkuenta dies dos. Santi, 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 eh eh, stress! Tende ki, Hombo, mi señora, pasa serka Santi na aki, lo sali no. Mane, manera speed, un speed di jet e tabata tin. Mi di, oh, oh, de Santi a drecha bo speed ei. Mira aki, e di, si yu, e huñanan ta lumbra. Bo tin pedicure, manicure, tur e curenan ei. Santi ta duna bo masashi no. Saka tur tur stress, tur doló for di bo kurpa, garganta, brasa, pia, ayayay ayay, barika, lomba, e ay no. Santi tei pa dal tur e kona ei benta for pa bo. Dal su masashi na aki masha masha dushi mes. Santi ta habri tur dia den di ocho or pa. Di mainta pa ocho or djanochi y Santi ta keda na Kaya Amsterdam 29. Dus Rainwall and and Spa and Body Care. Bo ta haña Santi t'ey pa yuda bo. Bo ta hañ'é na number telefon shete ocho kuater, dies kuarenta i kuater. Santi t'ey pa sirbi bo. Ata, kiko a pasa aki? Ta kon nos por lubida bo? Bin por lubida. Omar, O miras! Kon nos por lubidá riba o miras? Nunka bo bida renda lubidá riba bosnan. Bosnan t'ei ku nos 100%. Bo tin o miras awe ta ofresé bo djaluna nos tradishon bonchi kòrashonan ku su rabu, repchi salu etsetera den dje pa bo yena e stoma. Nos tin galiña stobá. Bo tin pork chop den forno, esei tambe ta un dushi, pork chop den forno ei. Sopi kabritu, ai ai ai, kente spirnan, kenta tur spir pa bo dal e galiña of e bonchi etcetera despues. Bo tin tur e kumindanan aki, krioyonan aki bo ta haña nan, sea aros blanku, aros moro, batata fresku hasá, bo ta haña batata fresku halá. Bo ta hañ'é su so òf bo por hañ'é tambe ku popoyo, popoi, popoi ku ta dal bruto benta bou kue su olivia hinka boi brasa sali na kareda. Shonnan, kumpra esei ku su spinasi, e batata halá ei ku su spinasi, bo ta kumpr'é p'e muchanan, e ta. Fresh e ta fresh e celebro moda cu muchanan aki por siña no masha bon men na scol haci nan deporte pianan ta haña fuerte forsa mira aki. E kos ei, dale bo ta wak ku su galiña, ku su numa ròp. Esei bo ta haña na Omar. Omar su number di telefon ta shete ochenta 28 80. Shonan, te mañan ku Dios ke ku kolega Renny Winklaar.